Den un otro topico, pa 90 aña, un muraya tawata rondona un area cu tawata forma parti di e refineria. E tereno aki a keda entrega bek pa gobierno y awor e habitantenan den e area por disfruta di un espacio desaroya, un espacio cu lo tin multiple funcion enfocando riba actividadnan cultural y recreacional. Ta trata aki di Carnival Village, cu su progreso cu ta bayendo riba un velocidad hopi halto. Carnival Village ta den full swing. Fase 1 ta keda entrega dia 16 di luna aki pa para trabou na 2 pa 3 siman. Esaki den conexion cu Caiso y Soca Monarch. Despues lo continua. E prome fase ta full e tereno, pone klinkers, pone asfalt, ma bo mira ya banda tin un pida tereno grandi cu ta bin di asfalt pa muchanan por schaats riba dje, cu por tin diferente actividadnan riba dje. E muraya rond di dje tambe cu ta su hekwerk e caya patras, pa bay bin aki na den futuro un stage grandi, caminda tambe ta permanente cu actividadnan teatral, cultural, festivalnan por wordo wanta. Patras di edificio aki tambe tin un edificio pa artistanan y press room y tambe body stage pa tambe hay su bañonan y algun kleedkamers. Tambe tambe cu diferente kiosknan akinan, tambe cu diferente matanan sumamente grandi akinan y tambe hay hopi di palonan di LED lights, dus e tambe wordo ilumina hopi bon. E proyecto tambe den fase y e lider di e proyecto ta elabora. Na maart, venidero dia 4, net despues cu carnaval culmina, lo e di dos fase tuma luga. E di dos fase ta encera e resto di infrastructura, e ponimento di tur luz cu lo ilumina e parke y tambe e ponimento di matanan dilanti y den e parke. E di tres fase, cu ta e ultimo fase, ta encera e trahamento di stage, cu lo keda un stage permanente y tambe e kioskonan y e bañonan cu lo tin den localidad. Fase 2 ta sigui asina carnaval pasa. Ta calcula cu den fin di april of comienso di mei lo tin un destaho publico pa fase 3. Pero e cambionan den e area ta impresionante. Pa hopi aña e area aki tawata completamente sera. E ta algo sumamente bunita, paso antes tabata full sera akinan, durante a corda pa casi 90 aña, nos a biba cu e parti aki tambe, cu muraya sera, awor cu ta habri, bo ta hopi biento, casnan cu ta rondona akinan ta sumamente contento pa mira un parke asina aki. E tambe ta algo sumamente bunita. Si, nos ta hopi contento aki na San Nicolas, pa simpel motibo, e ta un proyecto cu nos a warda pa hopi tempo pa nos hañ'e, tin su obstaculonan, pero nos a logra vence e obstaculonan y nos tin un contratista cu ta haciendo un tremendo trabou. Si bo wak e acabado, bo ta wak e trabou, ey su mes, e un trabou di calidad y mi ta kere Aruba merece e tipo di trabou aki pa tur su proyectonan cu ta andando. E contratista encarga ta Arubaanse Wegenbouw. A pone fechanan pa cu e finalisacion di diferente fasenan. Pero esakinan ta realistico? Sigur, sigur. Paso 5 luna pasa, ora nos a kita e muraya, tabata inicio di locual gobierno gabinete Mike Eman a permiti pueblo di Aruba, specificamente e pueblo di pariba di brug, pa un parke grandi aki na San Nicolas, pa recreacion mescos cu otro parkenan cu nos ta na Lago Heights tambe. Anto ongeveer den luna mas o menos di november, contratista a cuminsa, contratista cu ta trabou aki ta Albo Wegenbouw y mi ta sumamente contento pa mira e adelanto cu esaki ta tumando. Trabounan grandi ta wordo asina y nos ta sumamente contento pa mira cu ta bay den bon direccion. Tur dia bo ta mira e trahadornan ta traha akinan, nan a traha den luna di december tambe, awor cu den januari nan ta trahando duro pa bin cla cu e prome parti di e prome fase. E ta bay sumamente bunita, calidad ta sumamente halto, bo ta mira e trabounan hopi, hopi, hopi bunita. Nos ta sumamente contento. Di manera nos a menciona, esaki ta e facilidad nobo pa locual cu ta trata e festival di Caiso en Soca Monarch. Dia 8, 9, 10 y 11 di februari. Sigur cu si. Y hopi ta esnan un tiki sceptico pa e espacio, ya cu ta trata di un festival grandi, cu ta permiti di bira uno espectacular. So, y ta carnaval 60, correcto, no? Ta celebrando un lustro, anto hopi bia a tendencia ta hopi mas. Correcto, pero e organisacion Musica mes publicamente comenta cu nan ta contento cu e facilidad. Pues nos tambe mester keda pendiente pa e dia y nan pa nos mes bay wak con esaki ta funciona of con e ta hinca otro.